Assalamualaikum, selamat sore. Seperti biasa guys, libur kerja. Ini ada temen ini, bertiga ini. Tujuannya nggak tahu mau nyari apa, yang penting satu hati berburu. Oke guys, jangan lupa guys, like, comment, and subscribe. Seperti biasa, karena subscribe itu gratis guys, ibadah. Mudah-mudahan dikasih berkah. Oke, ditunggu videonya guys. Ini lagi keluar masuk hutan ini. Oke. Oke lor, proses penjemputan lor. Oke, kita ambil dulu buruannya. Sangat ekstrim. Mudah-mudahan ketemu lor. Tuh, dapat lor, cantik.